Horas padihita saluhutna tapada di maruhan ng pikirata latu mangihon hatani debata martangiang bahita dami ni debata na suburung siyan saluhutna roha ima na mangaramoti ati-ati ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Hamuak karungan sa porsyaon tatangihon mahatani debata nagabi turbu jamita di minggu ujung tahun parhuriaun imari tanggal 21 November tahun 2021 yang inisian buku pesalmen biddu sia puluh mamukasian ayat da perjulu rudi ayat da pasapuluh dua hon songonoma diduk disi ali Tuhan saya hodu hapurusan nami marsudut-sudut tagan sutubu dupi akka duluk jalatagan suarong depe di tubuhon tanah on dohot purtibion nunga aduk yakko ale di pata sian saliling-liling na rodi saliling-liling na sumuang dogabi orbuk jolmai di bahiko dogi di dokungu se mula kemahamu ale jolma Malaysia ay subuk konsedari natuari nang salpodo na 1000 tahun yang ku di jolom jalasongon sada gaci perjaga di porkin diubang hodo nasida jadi mati mah nasida manugot nai nunga martubur diulahi songon duhut-duhut torang hari marbunga doi jala martubur hape bodari nai disabi do jadi malos ay siap do hami di bahir rimasmu jala binahin ni parpiar ni murukmu ubahin topu mago hami nunga di bahiko hajahaton nami tu jolom dosa nami akka nabudi tu hati urun di bohim ayla moru akka ari-ari nami sudena di bahir rimasmu ay songokoi sadado lahu sudah akka tahun nami ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala mulu marhagogon sututu diak do 20 tahun jala hinadingkan nasida do hangaluton dohot halo jaun ay hatop sututudo lau salpu jala habang do hami tungisi ma tumada goko ni rimasmu jala dihabari hohobbar tupangonay ni rimasmu say parrohay mahami mamilangi akka ari-ari nami asa daputan roha nabisuk kami ido sahatna hawak karungan sa porsyaon nagabi topik ni jabita di minggu ujung tahun parhuriaon iba ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami hawak karungan sa porsyaon arung dusa dapat dohan nasomal di hatahon di minggu ujung tahun parhuriaun ima padohan memento mori padohanom marlapatan ingot maari hamamatim manang ingot ma disada tiki na marujung do ngulu padohani naing patorakon yang ngulu tahun persatokinad do holan sangobas do hita mangulu di hasyanganon hama kadungan di minggu ujung tahun parhurianon namar ningot do hita di yakka dongata saha porsyaon nang jumulu syakita sudi akka guar ni ruas ni huriai namar ujung ngulu di sa tahun parhuriaon jahon na baguarna di kanup parmingguon asa dang nanay mangarukar sedang ngulon nang habu ni roha ubahin da dipatupai alai naing paingoton pabua dung dohiana sida rap dohotita alai nuaing nunga sonang nasida maradian diapuan dituhatai paima ari haheyo sugut alani hita akara porsia latina dikon di dongatai naing matugu di haporsyaon dohot di pakirimon posro hatta
Sai masih bayar dona porsiai dung sahat belak kana tu hasonangani. Alani i bisan arong dupe tiki dihita di hasiang aron. Taruk masongon paduhan ni parpesal meni. Saya parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk kami. Hawa karongan domu tutopi ni jamita di tikyon ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Anong dusa da barita mardonga puda songonon nabui gabi sorminan dihita laho mamilangi ari-ari ning udut taon asa unang masa polsolion sa lilig kita maringan di Portibion. Arong masahalag bawa na mora jalan na sangap. Siganu pari sa di hapurjuhon di bana do mangulan na sa siulaon jala sudi do radi di ibana. Nangarta hamuraw hasangapon doho tripe ng anak kon na burju. Alay arong naso arong dinguruna. Ima hasonangan ni roha. Terbarita do iban sa halak na hulit dari sa halak na buas masilehon-lehon. Tung paretongan do iban di saluhut akka nanayang si patupaon. Sa halak na gidyang maroha do iban na mura-mura muruk. Mura-mura muruk tu inatana, muruk tu anakonna, nang muruk tu akka parkerejuna. Jut-jut hola na manonggahi ulahunda. Ujungna kurang mahalak na marsugo ni roha mida ibana. Hinorohon ni ala nung agumudang halat na makasuguhon ibana daksonang be dihilala ibana di nguluna. Ujungna disakabi rohana ma tupad dilian. Tidak rohana tumagom mamati ay suadong hasonangan na mangulwon. Ujungna dijupangi ibana masahalak ama na tarabarita habisuhon na diluati. Di babuwa ibana ma akaholso ni rohana ubahin nang dibangido rohana asa marujungulu ibana. Dibangido ma asa diliho na matay resep ni ubat na buwe mabahin mati pelan-pelan alay terhormat dan habutuan ala ni padilian. Asa sudi jolma marnikaw tibana dong mati. Ima pangiduan di amatay. Dongi diliho na matay ma tuibana ay di bagasan botol. Didok masongonon. Inum maaykon ganuk manugut sa dorkok sa liling 7 hari. Aik na ni inum mon diari na parpudi ima ari parujukan. Jala sa liling 7 hari on ikon pada diom mudu dirim asa gudang si ingotum musi mulu marujung gulung. Ikon bau-bau mudu pangalahom. Ikon adul marasin do siyan na somal. Ikon berjuma ho mulayon. Buas mangalehon partamue jala holong roham dirihbem anak komu nang sudi akka dongam bujolma. Ikosonang notahe bahanom musudi jolma narong di humaliako asa sangapo moludong mati ho. Hamak karungan laos diuluho na matay do paduhan ni nagduwa-duway. Dipuka masyan ari na perjulu. Sugok may ba na dungo manugot nay. Dungi diinum maaik na dibotoli sa dorukok. Dungi diurubi ma pardijabuna. Laho mangalop pamanugot nay. Siyan na sohiyaw lo mangurubi. Tarsong udah tungin atay. Are toktong do dirubi bana inatay. Las labok mo si pakuling na turipena. Dongi rap masih panganom mana sida manugut nay dohot akay anak konna. Mardidey longang marohani anak konna nang perdijabunay ayaha nunwang namasa. Ay sudung hiya songoni burjuni amat taon. Somal na honan na murut di bana di sidungo. Jalai ko si pareson sudi narikot di bana. Hape nuaing ngadul marasing. Dungi hamak karungan adurang sepor hati bana karejo
dia holiba nama anak konda sudina. Borhat may bana dongi tu perkadejuan. Di tongkat dalapi macai saur du ibana tuna humaliang ibana. Mekel suping du ibana tuaka halak nan idana. Di kantor pe tungi nama burjuna. Sudi karyawanna di sisi ibana. Labok pakulingna. Dilihon akan adingkan tuaka karyawan nai. Sadok tahe tunglongang masudi na merdida pangalahon niya matay. Asa songonima gado pare di bahin na matay. Dung di inu bibana sador guk aik na dibotoli ganub manugot. Dung piga-piga hari tung muba situtuma tutu namasay. Gabi sudi mahalak na suguher rohana mida amatay gabi holong rohana bida amatta. Alamat ceburju pangalahon ibana. Gabi gudang namar horong ni roha tu ibana. Alai nak pesongoni saya hok do pede rohani amatay ima tu tujuan utama hamatian na terencana. Dungi sahat ma tuare na bapituhon are na parpudi ima are parpudi lah manginum aik na dibotoli. Tutuat tong diinum ibana ma aiki. Habis masudi aik na dibotoli. Alay manang nabuhama di dalam matay, dung sudah diinum sudi aik na dibagasang botoli. Gaya mabiar may ibana mati. Mabiar ibana mana dikon ripena anak konna ali-alina karyawanna sudi nang artana. Sudi akasisolhot nang horong rohana tu ibana. Saliding ono marion nung nga di dalam ibana sonang ni na mangului. Siyan akka ulaw ng persauran na dingkan. Didok rohana tung namurado hape marna punahon guru na sonang. Siya ni gay mabiar may iba na mati. Hape iya aiki nung nga sudah diinum. Ala ni di dapat tu miniba nama na tua-tua na mga lehon aik na dibotoli. Didok matua matay. Dung hurimangi jalahu bilang-bilangi ari-ari ni ngulukon na parpudion siyan sudi akan adingkan do hubahin tu akarwaku gabi hurajumi do tung sonang do hape na mangulu diha siyang anon mulu akan adingkan da pinahin nga muba pakilalaku nga gudang na makaholong yaw jala pe nung nga hupad dagikon hasomalan na baruon makahulongi dong ako colma ala ni torong maju sudati aso nang mati yaw lehom majo ubat penawar racuni. Ima panggiduan na tu amatta na bisuki. Dungi di do amatta ima. Mau liate maritu hatta ala ngade sol-soli roham. Jala dia tu siho hinaraga ni ngulun. Dinang dibilang-bilang iho ari-arim na parpudio. Alai mula maho dadong ubat penawar racun na di dokmi. Mabigi tumatangis mamatay sa mangangguhi iba na mangido obat penawar ni Aigi. Diuruti matema madok di bana. So saya do biya makata itu ho. Nga saya dihujud tu. Saya tumatangis. Unak pula tangis so. Nga hudok mula maho. Torus suma mangulaho na dingkan. Tarengo tu Aigi dangarong obat penawar na. Jala dak perlu tu si obat penawar racun. Ay di boto hodo ay biasa dui na hole ho itu ho. Jadi pula marsak kudu si. Udah kuna biar ho. Imay do amatay. Huhut mekel siping may bana. Ubigi tersonggot huhut lah situ tu marohan amatay. Ay sundat dui bana mati. Ay na ni inum nai dang ay na beracun alay. Ay sibaulak hasonangad dui na mabahin gabi muba pangalahona jala sonang pakilalaan na. Laos diturus sudibana ma mangulahon na dinggan di guruna makaholongi sudisolma dalan na laho mamilangi akka ari-ari ni guruna. Hamuak karungan sa pursyaon barita mardonga puday paingotok kita laho mamilangi ari-ari ni nguluton. Huhut patu pa ulaon na dinggan sa liling hita mangulu. Toto sahali
dada pole kosongon amate iko julu talului aik si paulak hasonangani tak pole kosongoni ale boharu hita lahu patupahon na dinggan di nguluton asa marlapatan nguluton tabilang-bilangi ari-ari ni ngulutta asa dinggan saluhutna mardalan marhiti habisuhon nasyat tuhatay alani i taulahum madidinggan bica narong dupi tikita di hasyanganon hurian itu hatta turpu jamita na dienet sian pesalmen bidusia pulon ima sada edde adung-adung maraduput di pata na niguriton ni si Musa asa gabi sada panidangion di hapursiaon na mardongan pangidua do turpukon di pasnirohan ni par pesalmen tu di bata si panasa parluhutani marhite turpukon arong tulu na naeng sirimanguta na parjulu di batado hapurusatta hamok kadongan tung macetak kasto di dok par pesalmen di ayat sada ali Tuhan saya hodu hapurusan nami marsudut-sudut paduhani pabotohon pabuah horad di batado hapurusatta di ngulut dangarung na asing mamuka sian pajune di bata tu si Abraham asa buka sian urukas dim saha tu tano kanaan di batado hapurusan suang songoni di ngulu di bangsa Israel di parhatubanan saliling 430 tahun di tanah Mesir dohot di pardalanan di halongonan saliling 40 tahun di batado nagabi hapurusan nasida sian narubi saharo dinuaing jahubadu hapurusata hapurusan ni akka na Persia di debata dapat dua hon di batado na marhuasu di sadok kulutang dongkan sa Persiaon asa dang terdudu hita wasu ni di bata na manupahita jolmaun ay marhiti hatana do hita dijadihon sian orbuk dongi marhiti hatana do dijomu si hita mulak tutanwe sadok holan alani huasuna sa bintu jala partikian ni di batape dang terdudu di hita 1000 tahun di colom dusun sadari dui di depata turusun sahalak perjaga borgin ngenangol-ngolan pai matiki alai dung salapu borgini saya songon na so dilalibana do parsal puna songonima parsal puningurun di colmai sango basdo songon duhut-duhut na marbunga jala martubur di manogot hape di budari disabi jala malos songonima ngurutta di Portibion di haposoon nai idaw dupi soon na tugus paddagigon na alay dang hilalaon dung matua gabi galido colmay jala de sadatiki marujung do nguluda asa saluhut nai majadi hobartu huaso dohur sakka ni di patado alani ikko manado hita di pertikianon asa unang masa rimas ni di patado hita ikon biar duru hatta mida jahuba nabatuluhon nabartikido ngulutaw dokan sa Persiaon tutu sahali ramakirin do hita sudi di hahipason duhut gajang niumur di ngulutaw murusiat nian pangiduan tutuhani boy nian sahat tita tu namar pahoppu marnini marnono si gajang umur hita saluhutna jalata kasdui tarida siapa bahenan di zolmai diobas na parpudion say didului di dalan buha asa hipas jala kejang umurna sian akan na manguhal parbenotuan tadingo tuhai pason ni pamatang alai manang na buhapi bisuk ni solmai tung soadong do uboto olat ni sa di harima nguluda dang harong na boto mula par pesalmin didokdo di ayat 10 ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun dui jala mulu marhagogo situ diiak do 20 tahun mulu si Musa sendiri sahak di bana marumur 120 tahun lapatan na lubisian na tersurati mulu umur ni soma ditiki marhira
20 tahun tuh. Jadi buha mulu dipertikir sulengon. Mulu sahat umur ni sahlak jolma 70 tahun, lu bisa ni musi ngadi doki bonus selihol-lehon ni dipata. Mulu akka sudut na poso dirajumi do ia mulu arong halak nang marubur 70 tahun ngadi guari halak nang madua ngejang umur na nina. Ali acugar ta sukum ma halak nang marubur 70 tahun ni ngabuha ngada dihu manang ngalomuroham asa dialap Tuhan iho manang na lomo peroham asa kejang urmo tutu dohonon nado lomo perohaku lu bisyani asa kejang yan umurhu asa situ tu ha makadongan saporsiaun nak pegudang hangaluton do talo jaun alai se ulumwa dorohane sulmai kejang umurna hidup pangiduat tutuhani asa kejang umurta saya dipasahut tuat taimai di mulut tahun. Jadi humatu hita ganu kejang di umur songone didok diturbukon. Itap ni 70 tahun. Jala mulu marhagugu situ tu saat 20 tahun. Hurian itu hatta sian saluhut na hinatahon ni perpesalmen didok di ayat 12. Saya parohai mahai memilangi akka ari-ari nami asa daputan roha nabi sukami asa paduhan nomor lapatan babua honan mangasahon bisuk nasihat Tuhan taido boy hita memilangi akka ari-arit tadi hasyakanun mulu didok memilangi akka ari-ari iman na paingotong hita buha hita madalani ari-ari ning uruton duhotingkan tentu sahali sian sudina taulahod ding uruton ikon hatidak konot tado diare paruhumani sokone didok ni di bagasan 2 Korin 5 ayat 10 ai ikon gaya patar bedu hita saluhut na sugut di jolo ni habang sa paruhumani Kristus asa dijalubi hobartu nani udana tagad diperdagigon manang nadinggan manang narwa alani i bicanarong dupetik kiri hita tadalani ma ari-ari ning ulut taon di bagasan habisuhon unang maresuang jalang unang malsoli hita di pudian di hari dongan sa porsiaon di minggu ujung tahun parhurianon di paengot tu hita di ulut taon di hasyanganon tung sangopas to alani i tarok masong paduhan ni parpesal mini saya parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami nak piduk akka hamoron di portibion ikon manahan duhi tadi sih tutu gudang do hamoron ni songo ne didok ni edetai di buku di 520 partangi sadu hapi anggu hasyanganon holso arsak sahipe saya manosak do tong alai dang namadok asala menggali hapor syota hinor honiakka hamoroni balksa ikon tiyo bota do gomos tangan itu hatta Yesus nasa totong manugudugi hita pos maru hatta nalau salpuru saluhut nai murutung penung ngade tadikon nah hinaulungan rohapo di hasyanganon unang lalap saya marsak jala setu matangis su ingot mapad dohani memento mori nama rujung dongoluk busi alai suku-sukun songo ne dinok ne dete tu dia ho dong mati ho alani ikon jakonot tadu tu hatta Yesus na barade surgo dia kana porsiai diho ali amang doho diho ali inang naung tinedikon ni dongan sarepem anak kommu naturasmu nang akka ali alim margogo baho pasaha masuri na hinol soho ni rohami tudeba ta Jehovah ingot ma nunga sonang nasida harapon tuhattai aha na naing ulo honot tanwai ngima buha manuruson akka ulo na dinggan deportibion ingot ma yang ulwon ikon torus do mardadan alani ing unang salalak to matangis so hehimaho romaho tu Tuhan Yesus sepangapul na suburungi di boto ibana do holsoni roham di boto tu hatta Yesus do nasa naduk di bagasan ngulumi alai ingot mapadohan itu hatta Yesus di Matius 5 ayat 4 martua mana marsa roha
Aisyah pula dong nasida. Hamuak karungan holan jahuba di batado hapurusatta. Holan ibenado namar huaso de saduk ngurut taon. Di batado namang urut husatta. Jalan nama debai ari-ari ni ngurut taon. Alani i hamalotehom manasa pabahenan ni di bata. Jala dalani ma ari-arim di bagasan habisuhon dohot akka ulaun nadingkan. Kuhut pangiduhom ma ditang yang mi. Songon parpesalmini. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabi suk kami. Amin martang yang mahita. Ali di pata mual di hanguluani di homa sangapon rode saliling dililingna. Holat tu hodu hami marhapurusan saliling hai maringat di hasyanganon. Dang terdudu hami saluhut dinggan di pasam dohot akasakap hatuamu di nguru nami di portibion. Alani saya parrohai pahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabi suk kami. Saya apuli jala pargugui ma akka narangol akka rongan nami na marsak hinarhoni nang marsirang dohot akka na hinaholongan ni rohana. Padugu mahaporsyonda asa marpakiribu na tugu babua say na masepayda do na porsyay do saha bilak kana tuhasonangani. Pinuji magwarmi ali di bata hapurusan nami di homatama pamujion do hasangapon huro di saliling nililingna di bagasan guar di Tuhan Yesus Kristus si hokop jali sipaluan di portibion. Amin.